vinaka and kinda bakitali tiku kinda ngauna mendana borong talikina kina bosambula ni nonda kalo sai kwana nui ki weekend na tamata kede e tiku weekend na idemo ni mbula and mbula tiku na wura na tikini sekondemo ni sai kwana bosi ni kalo na nonda nini and the rede tiku mai na vida na mava saoti e sona tuku bimbi ka na kana bangole tiku ke bibiti o ira na Israel wayang wakati tiku na witi Pasifika kina sota na Vanua waki na so na Vanua me na toko la Roma ka wole tuku wa matata tu na biko na mani na isia na wase tinikandua tikine tinikandua vakakina na isia no wase pasanga bulkandu ndua kena vile tala tikine anda meredi tikine biko na mani ena vile tala na mada sao chi na buku ni tutu vakatui ka lorene botam bukareidi ino na ndingita kenduna tui se non andita che la prime minister se presidente e bakanga non andita che la Talatala e Timothy era andita che de ma non e boni bobula wana klo se kana bonuiti omni tagan samatata che vi candano vi con ma e Tautauvata non andita che la prime minister che non andita che na Talatala me ka kuoni tamata e levu na nduka nimbule kuniwa ye ni kuoni me konomani e na tega buta le na nondarai me na tega bukina e na non rau non vale letti con la calore di una mamma che vei Samuela e non la con le su qua che vakaMatanitu qua digitaki non ra na kawa se na digitaki ni calore ne vengono sauti kanarani laura na wa tuku ngone be kono mani merani kandi buli ki weekenda wambimbi ki veira naturama se oira rebetarati con i tutu ni veiliutaki e non dole sono songolotu mo ngasilevu se mo liuliu ni vakaMatanitu andana reda na matai ni Samuela ena kena wase tinkalima na tikine tinkatolu tinkava kena tikine tinkalima kena koto kina na tuku bimbiongo Samuel ai matataka chikumeo ko na kalole loma langi me mai bosa wa na matai ni non tui na Israel matai ni Samuel na kena wase e tinkalima na tikina tinkatolu tinkava kena tikina tinkalima ke sa kunna kena wawalangi krei nangai warontaki. And Samuel came to Saul, and Saul said unto him, Blessed be thou of the Lord, I have performed the commandment of the Lord. And Samuel said, What meaneth then this bleating of the sheep in mine ears, and the lowing of the oxen which I hear? Tinkalima. And Saul said, They have brought them from the
Amalekites. For the people spared the best of the sheep and of the oxen to sacrifice unto the Lord thy God, and the rest we have utterly destroyed. Vinaka vakalevu. And the ready to get a vehicle money and a talay na turango mele varusaira na kay Amalekite varusana tamata manu wakaki no naman. Sorry. Sama itu kuno juga ngona vehicle money o Samuel kibe sola. Na buna e ba mbula irikira na manu. Yene be kono mani. Mbele toko ya e toroti ko nei tutu botui. O Samuela e sene ni la ko ke manda nende be kono mani. O Saula e sini vambo se o ko ya sene ni kutir maruiro menesipi. O ira na nona temata ko da kaba. Sorry. Yene taroti ko. Anda me mbete kirwa. Sabaki na nang tu mo Samuel e sene ni lago ti ko ki mira kara ambula mai na sipi. Mai vera kai Amalekite. Sale? O ko ya lago ti ko ya. Ki buana tui o Israel, ni tui ni Israel. O so. Angona be ko na mane buni kara ko te ko mena unu tango na baka samongo, mera weekend me dekila. Na ndai bala na tamata. Sena lenga radaka boir na tamata na non rabambula municipio e sena ni beta ki kiveira en beta ki vide en beta ki kive sola o ko na non tu me mata tu ki weekend de ko no mani ngosa ke matanitu na tu ya na ko na tu na non na tu na kalau le ni romalai o ira na Israeli, ko rabina katoira me vaka indona tui me tamata. Me sakun na kalo. Sakun na tui tiko na kalo. Na vaka sama. Embimbi ko kote kene bi koroman. Ni na lenga ni ndua na lenga na ka Israeli. Ana beta ki tiko ki bede. Ki buana kene liu. Oso. Sabaka kene ne be kono man ke ba ko endona anga silebu ni lotu. Tautauvata bina kene be kono man na lebu ni ke ba ka osani na be kaer na borda ka na no musongo lotu. Relem butako. Sera lamba. Ona bete ki tiko ko na iko na be ko na man. Sare. Me baka na bete ki tiko o sola ena wukuni non tamata ko rabambula man sipi. Sare. Oni sa ki samata te weekend. Ni o tawra tiko na tutu ro tu na be ko na man. Ka kun no man ni tutu rawa ngori. Se autority ko na itutu mga prime minister ka kun nanu mo ni tutu rarong se nanga sile mo ni lot se ni Talatala se okanda na tama ni mato ba na lenga ni lobe mo na be ko mani na beta ki biko ya na ndone ba tangen ngene ndini tamata kede ngai veiliutaki me vakaMatanitu no valvala. Ngona be kono mani vakai songo. Na kena bimbiti ko na tutungo ko lebu na tamata rangan re merlei tumba kina. Ngasi lebu no se merlei prime minister se merlei da. Me mata tiko re be kono mani na nonda dala na no tamata ena bete ke be. A unita kan sama tata ki weekend. Na baka sama. Nimbera ninda tosu kilio. Nananda tosu kilio na biko namani and then Raida nanana kaulotu
chona. No na talana kalou. Dono tamata ko chona me la ko ki Ninive me le veiliutaki. Around in the redi kina ne vi konomani ni tui na tuku sa tuku na la kalau le ni lama lange ke ve buana na tamata o chona me le uno to me Ninive vasala un bom me vi butu nikina na korle bungo ko Ninive. Yeah, na chona, and I can wase e tolu. And I tiki na e lima. Chona. Chona na was in tolu. And I tiki na lima, ono, ni bera wea. What chapter? 3, 5. So the people of Nineveh believed God and proclaimed a fast, and put on sackcloth, from the greatest of them even to the least of them. For word came unto the king of Nineveh, and he arose from his throne, and he laid his robe from him, and covered him with sackcloth, and sat in ashes. Darede kana vi kono mane ni sa robo ke ni tuku ngo ki buana tu Ninive. Ni sa tuku ni merololo. Merau ni na kaku ni lurubi ki na borusai na korongo. Ko Ninive. Darede kana vi kono mane na yalo ni tui. Na tui ngo na tui menini na vi kono mane ndo na tui yalo mulum. Sarai. Kangana na vi kono mane na baka samongo me na bali leiter na kibir na kaya ko karkaya chukni na tui me biti. Ko sa sika chukni bitara no ngona. Kena ve ka tau kilikili. Na tu menini bane be kono mani sa rongo do koya. Ni sa tukuri merolo. Anda mangena kabo. Sangai. Nolongo na be kono mani. Na tobule mo wuli kan kana bawi tiki weekend. Ni sa rongo na tu ni be na bosongori. Rongo na be kono merkada kabo. Asa tu daga ko koya. Mana nona tiko baka turanga. Sarai. Kalau bata nona isulu baka tui na be kono mani. Roma. Santuan dina ne tui yalo mulu turanga menini. Ni sa ronga ni sa loko ene profit ni kalau ko chona mele tuku na vere mele lolo ke baka sengar na durubi. Ada maka mo kono be kono mani. Elu bata serangana nona isulu baka tui. Lama tali ngela. Kasa boy sulu. Ena sulu tang. Asala kitiko. Ena namsa. Oh, na beo kan naman. Sando na rong binagandi na ginandalinganda. Mendarongoda. Indo na matagali tuibo kango. Lumata no sulu baturanga ko klekina. Nyoko na tui. Sangalei ndano maka na sulu tang. Kalaki tiko ena namsa. Oh, na kamu naman. Nakabata ko yata kabode. O chope.
la ko kina ndramusa sare yang ko ne be ko na man na tui sare na tui mo rongo na tui mene nibe e tu ko ni ndonan raw rosa wul na undolo ne tamata e ci ko no mo ko limo karani mata tiki weekend na tuku ngo me na raitu mai kina oi rake de rakai ci ne rotura mai bici endo non mono boador naka e boador na tura na tini neve e non lo bata non nessuno na indaba na rausa ka vivo tu ni tanga na balada yang kai boka sukan jina na kalu ni lo malangi na no na tu e na buko ni ka e da ka bana tini neve kai na na tamata na no sala wa anni na profit ni kala ko chana mele tu kuna vira ni oni na borusa ke ba ko ni na sanga ni na vivo tu taka na mele balada yang kai vivo tu ni na kala ni ko na ni balata ni rasa vivo tu ni na kani ni kira mena wili ke weekend na ibola tu ngangor na chana dan cikine cuma tol kina tikina tini So Jonah arose. No, 3:10. Oh. And God saw their works, that they turned from the evil way, and God repented of the evil that he had said that he would do unto them, and he did it not. Vinaka bagalevo. Ebala ko tikala be ko no mani sanga ibiso tana lo mana. Na kalau lebih lama lagi baleta, ni rasa butun. Nabi butun ni ko nabi ko no mani endo saranga na kena ay tuku karong levo ka kilekina ni vibutu ni saranga na tui. Bukan sari datu. Berita kan sama tadi ke weekend. Gina ni angai alai zungu tala chona. Ni sareda, ni sasik ni bakawaya. Na itu na ka abuno to ka ko ya kibir. Mentano da wala ngana be ko mani na chona chunga no waseba. En het tikina ndua. But it displeased Jonah exceedingly, and he was very angry. And he prayed unto the Lord and said, I pray thee, O Lord, was not this my saying when I was yet in my country? Therefore I fled before unto Tarshish. For I knew that thou art a gracious God and merciful, slow to anger and of great kindness, and repentest thee of the evil. Vinakavakale. And non samai vakasukana non adu na kalau na bi kono mani sangai iba tu Tautauvata ndo mosa o chana santo na kana rongo binaka. Na bagay ito takto ko na close ndaw lo mango asa masuk ve choba kakaya kemuni turanga sai ko nga ongo kausa kaya ni sa atiko na nongo Vanua se sengai se ko talanga ongo kausa andro kina kita sisi ni usakila rongo na be ko mani ni usakila koni sakalo ndau loma soli kaya lo lam na be ko mani
sale buna Vanua e sule le vakasala me vakamai stomach komora na kalondoloma saloma soliomo ia orto me stomach komora orto asang ni bibutun ia orto korle ngoni ni bene bekonoman era abibutun e vangole tu wambi bene bekonoman ba kasamo kibir no tui Andreva me una coticandelle stale kina nanondra a caucci con la tomata che canani nanondra caucci con la tomata ni kalau che canani le con le mani o ira talanga era senga ni bebutuni sangale mauna mera vasanga bulutan lambat nanandra la kwa bokiti ko nanduna kono le ulanga ya nabi kono mani mana vasanga bulan lambat na kono mani era ngai mati kina oira nangase sangale bo chunga role rua mai vir nangase wa Sangkai wiranga na itam na wiranga na ngone, na itam ba ngone, era sangkai apa? Era sangkai lakoki. Kina kono hela taiko, kena. Na talendende. Dari ini juga kena biar kono mana na pasukan na lundru. Na kalau dia lo malang kena koroni nebe. Ia verna alako tikongone bio koromani kina Vanua veiliutaki indona ka engai alika era ngai wawo kitiu ke me paso pune ba kina bio koromani kamani me da Vanua era matile kina urna ngasamo saba ka kina ngona bio koromani lengo ena ndondono mena ya kibichi ke baka bebichi ke baka sani bibutuni Orang nangka sekor cikgu, nanon dari torot cikgu, nanon dari lotu na bulani, negara bikalor sandi, karena sekarang ini bimbel tadi bekonoman, memang tadi juga lebih bekonoman, morong itu juga bekonoman, no kalau lebih bekonoman yang kaya, ni nak pakai songgun ni rapat tali, nanon digitaki, ya pakai kinobit, enak kona bawa kini. Na kau boleh biar kau mani, enak azma. Keba, entu nanggas, enak Tautauvata kan maybe tidak kanggo. Sentu na turang ada, enak Tautauvata kan na ilok mungo. Entu na langa, era ngai mati kina orang nanggas engkau mai. Karena aku cukup kenan. Na kanatoa. Aku lagi saat kita cuma ngoreng dan ambil bini. Bisnis ini tole ujuk mebiti. Mendaru na kuni lai mati na kana toha. Naonya bat sotala na ka naonya mati ko satu vir na tona no asenga ni chiko na vir na toa. Kwara kania. Wir na ngono wa wir na lakoti ko kina Vanua veiliutaki kenan. Au nitakan sama tata gibikanda na bakasamo. Menda bibutuni. Keba aisang na bekonoman. Indor na bibutuni. Bisa na kagaronya. Nanu mu bala thanga. Kena nung kuskusi mga. Era ni vakaMatanitu. Kepaka ako senga ni bia, kepaka senga tigo ni rebia le suku era tamata era matua. Arti ngoma biti. Na relestale. Kina non relotu nangasi. Mebaka. Era nangasi. Akau tira mai ke.
kibiti menda majuki oti salang mai rakeba na non lotu na bulani ersanga imbito ko chiki na non lotu ersanga lengara wi kalo na ena matai ni singa wiki sana Sunday na non lotu na bulani ya na be ko mani ko manda ba chiku kina be ko mo wano ni mikende kina mendelesu wa bibi be kanda ngase ni satiko be kindaruna idengu ni mbula ana ngandreba ena bukungani tutu ni veiliutaki wakatui miana kau tikende kina ndona Vanua kina ndona tikini baltambu endo bayanga taka vakawasoma na teboro se oira na Talatala ni setan ka koto ena Roma ena kena mo se tinika ndua na tikini ndua Roma kena mo se tinika tolu kaya mo nebasat tikini ndua ndua kena rua. Let every soul be subject unto the higher powers, for there is no power but of God. The powers that be are ordained of God. Whosoever therefore resisteth the power, resisteth the ordinance of God, and they that resist shall receive to themselves damnation. Vakavinaka Yavu. Yung usaka tiko na biloko man yang wala na tiro wala tang berando mga takapukalev. Ilev na tamata. Me vakavinaka kina ilev na tamata. Yung wala tuku ngone be kono man e baka tiko kibir na tamata lotu me Roma. Baleta nirasa mai senga ni be parong tiko ira kina be kina lawa ni veiliutaki. Me talero rawa. Veira turanga lebu koir na tamata ni sa senga na turanga sa tumbu ale mai buanga na kalo iya veira sa turanga tiko sa lesira na kalo na betong manda kiana be korman tuko ni tiko kiana be korman na turanga kede era turanga mai buanga kalo mera amaro tiko kina ora tau nei songo tu me Roma. Baleta era que tokila tiko ora ma songo tu me Roma. No ir na tamata tiko daga era sangani. Muria nei bunau. Endina nga baleta nga ni ra bayanga takatali tinga na Matanitu. Era bayanga takatali tinga na ibuno itin ni kalo. Sabaya kini be kono man na temoro na buro e ba na takatali tikma ko na buno itin merani daba merani mbula roti ko kina ka lili ko kina no Matanitu yene be kono man okoya e senga ni talitak e senga ni binakata na buno itin e ba na takati ko na buno itin merani ko kina no Matanitu na buro na be kono man merani ka ko ni daba merani ka ko ni tasere merani lili roti ko kina berarti kemana sana sana ni bunuh itu ni nabi kono mani sana singa ndara ni lili na Matanitu na tebor na udah tinama sana nabi Matanitu lili bo randu itu no buru ko sana sartu kan ge bambu terkal na Matanitu ko bigan nabi kono mani no setan ya bang atak ko ne bunuh itu ko na butak kan dia tak berkata bes kau tu memang kau main nona Yavu ni bom pule wana kalo ne bunuh itu. Ena non dere de tigma ni sa senga na turanga sa tumbo le mai wanga na kalo. Ena topo le minda na rei de ndona tigina mane volta mo bi kono mane minda ro ni bulke na baka samoa. Kana
Tikuna ki weekenda ni sono turanga era sangandina ni wumana ko e sangandina ni matata ni tingni wala tamboya ka around in the akula ni natiri wala tambaya sa singa ni orang yung nakunea ko etikun era sa wabang ata katikun mada sot era sambulia esona tui kasasanga ni ibuwe yao era sa lesia esona turanga ia kau sa senga ni kilaira era ni de kunena wasini bola ngori ena me toblenga me na wilitala matanga weekend mero ni matata weekend maina na Roma wa wasi tirika tolu tigenendo asenga na turanga sabu wala mai wanga na klo sabe me na gere da to kone bikono mani kena ose na wase walu na tikinai eva e ka weekend kena babiti era sambulia sono tui kasa senga ni buwi yao saraida era sa lesia sono turanga ia kau sa senga ni kileira sapun bagar kana babi balang Hosea 8:4 They have set up kings, but not by me. They have made princes, and I knew it not. Of their silver and their gold have they made them idols, that they may be cut off. Venaka wali. Dara de tuku kana be kono mani ni baka Roma wi zonga ikana de tuku ko tuku ni tuku. Ana Roma tinika tolo tikene ndua. Sa sanga na turanga sa tumbola mai wanga na kalo. Lebe kono mani. Inda mere tingo ni tuku tolo tuku bertolo ka wai sere. Era sambulia sono tu isada sa sanga ni bubi yao. Sarai. Rogi sanga sar tu ma ora na be kono mani. Kena bala lebe kono manada. Na tui na kai tuku ni tuku ana be kono mani kan dam tomatalo tu berto merom menda bangarom na lewa sa tau mai o koya e vaka na lewa ni kelo sene e salabata tuku kene buno ni kelo o koya e sanga ni salabata kene buno ni kelo sanga rawi ko mona la hotel meki me vaka ne uti di ngono kana namare tiku kene ko buru to lo kana be kono mani kene ndona lawa ena banduria se ba tu ka kana lawa ya namatin tu ko Amerika lawa na tamata ke diga no gun matani singongo amna ngare ko no sandi ya na be kono mani sanga raw ke be ko mona wakananda ku ya kala ko tani megida o sanita kana be kono mani e bidana baka samalele ka Rani ndana rede tiko ni bikono man bimbi ene tutu ngoka na tutu ni veiliutaki ene lotu sena matantu na tutu ba prime minister kena tutu baka ngase levni lotu era tutu ba taruru ora era bandoni rua ene buno ni kelo o Samuel e sibla e bio ko embala ni dalo ni sanga ni muri ene buna so agora bani pasat o me bol ni Samuel e vole ko te kina o sola ena nona sa mai dalo ko ene buno ni klo na e buno nga ko digitaki kino ko ena ngon sa mai dalo kino ko ene buno ni klo sa mai wa buno mele sibule bikina kala ni mbulata na kene somi o te bidel ka ngondra mai mona bo boleh kata mai weekend na Vanua na ndo rua na tuyongo endua e sanga ni bibotuni sibole bikina ndua e bibute e bala da zala mani bunau
kai vivutin tangna ne bala sare sabagati ne be ko lamani norto na korma ne nebe damagayado aya tu ne bertoni na boro sai ne nebe sangai ravivutuni katuku ne be ko lamani en dua seranga beira na rador ne tabimbiongo na tuni nebe kanya ki lu bota seranga no isulu lago ko ngali ndara dona tanga ngali ndavo ena nausa oh na be ko lamani san dona katale sare bina kala be ko lamani ya kalau bina ka ko na tamata ravivutuni kale subhanaka osani tang ne be ko lamani tukutuku ngo era ne buke kenda e se na sani burubura da ko tuki mendaru vivutuni mendaru lesu merawi kendaru mendaru na eado mendaru nona nakalo kabulai na edandaru na ibola nimbula nena bina kabali